हामबाय जत रांसानि ताकुक तै बुकुक सरंनो आं नरनि कक सानाय एंटरटेनमेंट यूट्यूब चैनल तिनी बनरं बागै बेलाय नाकुक मा कक रक तुई फैका तिनी बनरक ओ बिदुनो फुलासिमी पाइथाक जरा नायनन बागै साइतलायति तै तमनो नरक ओ चैनल नो सब्सक्राइब खालायको हिंकेबा नरक सब्सक्राइब पैसा खारिबा जदि बिदुनो नाइटक हिंकेबा लाइक ऐसा रुई रिदी हिंगे फाइदी आमसे कक नो सालायवै तिनी ओ बिदुनी बखागसे थांलायना हाय ओ साबंखो हाय ओमोबा वासेप्रो जरानि न्यूज नि लगिओ तंनाय मीडिया सिंखनामले ओ देवदास मीडिया हमादां खामो थाहाय आजागा तामरं तोइलाबो ओ बुई तिप्रा आइडल गा रसामंग रसालुई तमा जागा बा ताम उंसाइ तंइखे ता सुआ केफे रतामो ओ चेराय हाय बनबा वासेप्रो काय मीडिया रok ngui kaham ke buini korong no awareness rok khai tongma rok si nungma ba tam aro ngui tong sakala ro ta musuk bedam hai aro thangai rekhlajak tongkho mo kisa kaham ke nasi manai kana nai o monu suni korong no sanake bo khairama singsa pheba saya hingke bo hai no hai biang da thutung thatang ngui tong sangno abon bagino tini kisisa sawino risuano kaham hamya aboni bagai se tini o video norong bagai tubui fayo norok jotono sini baina o munusuno haidiba bo sal kisisa lai thangmani yagulo khoroksa bukuk salma hinei bobai hamjak lai tongmani phiaba kesaro o salma bai kaglai ja thango haikeba khapilaya da ngui thaka hinei social media ni bisingtui bono nukha o salman bagai kobor chawi khaklaro bui o salma angnono maya khe tongoi maya angnono nukya khe tongoi maya hinei tongmarok social media ni bisingtui norobo srai keno nukbai khena aboni pai thangmani yagulo tawisa nuksauka jorani news channel owner bai logi khe lukurong ni kokno microphone tui awareness khai tongmani lukurong no kisa jibi sakham nokrogo thangoi kok kaham sawi aroni rugi rok no kaham ke naikoloi tongmani nukmani sini Dr. Biswajit ni bini logio khe borok lukurong no kaham khainani bagai ha kebang mano bo kok kaham microphone tuiei lukurong no camera ni biskango announcement hui tongmani awareness khai tongmani pheba omo hai jora kahambo bo tongfru ang wasukmani ani personal sikango burimaya angoi dobak dibik wngphano tabukle taisa muk thango sokai gena kaham no siwano bini o hamjama buri rok no tabukle pogoi thangkana tabukle kaham lamao yapiri sesiwano ha tabukle kaham keno tongoi thangsiwano lukurok bai communication kai lukurok bai kaham keno borom manei kaham keno sabot khaijagano hinei ang niji sakphang wansugui tongmani phiaba
atomsa musuk bedam hai biang boi tipra idol ursabui tomani ar rokse musuk যেমন ফিয়কজাক বেদাম হাই সুলগো থাঙ্গৈ আর যে থাঙ্গৈ নানা রকম তঙ্গৈ মানে নরক দুখনা থাজিঙ্গ আসুক বনো খাখাই তংমানি তাবলে মুখ থাঙ্গনো সপাকিয়া নি তংমাতা ফিয়াবা তেইসা আতমসা নুকসা উরুসাকা নরক নুবাই খেনা উসুকাঙ্গ টিপ্রা আইডল আরো गोबां मानो शिक्षित बर' रक दङ गोबां मानो आरो पलिटिकेलनि बर' रावबो दङ सि गोरों रोजाब गोरों हा आ जागायाव टिप्रा आइडल प्रग्राम संजाजाक फियाबा आ जागासे आतमसा थांगै मुसुक बेदाम हाके थांगै दिनि अरया होननाय हिंजागै दिनि थाब्रा रक चाट करि जागै दिनि जेमन बुनि बारियाव मुसुक हाका हांके ताम खालायजाकबा रोख्लायजाक दिबा हैट नुजिखौ दिबा सेम अम हाके दिनि रोख्लायजाक तंगै सावका हांके अबनो आं दिनि किसिसा नरनो सानानि मुसंग नायदि सिनि टिप्रा सारक पयलाबो हामियांगो हायदिबा बस सिगांखौ हामियांखा हामिया बोलते ओ सालमा मानि बुखुगनो मायांगै ब गोबां मनो कबर जाखा फेबा ककरै कबर सामानि यागलो ब किसिसा जनानि निउज सिनि दा मंगलबाय ब किसा सामुखला लायखा जिबि सा खामलक रग म थांगै गोबां म लुकुरनो थांगै ककथाय काहाम नगरि तंमानि फेबा बनो वासुक मानि तागले yang masingono pasiwano ha buruni koborte englakha tale khasi siwano kaham kan thangsiwano ni tongmani phiaba tini biang musuk bedam phiogoi lukurok bai mani khonoi chao nei buklajama hai a jaga se buklajak tongoi sotini ngenai dia abono sini tipra sarok waisa ke kahamgo waisa hamyango sini tipra sarok ni tomong ke omono bo tini omo haingai tongmani tini sara mobile joto bororong tini nugui tongo tani hinba bo puilao borino mayangai koborongkha ঠিক আছে fiabo bo tabuk khoroksa media bai gidalei bo amsu ko kaham lukurongno saitongai borok camera ni bwskango lukurongni kongno saitongai borok tini bo niji sakpangse tini camera ni bwskango tini musuk hai tini rwkhlaijagoi orya jak honai abo busuk lasima singsa bo khoroksa social media o himjak samung tangjak haidiba tini omahai borok se tini orya hnei tini rwkhlaijak tongo hingke bini busuk man sorman thangkanai busuk lasima singsa hingka abon bagino ang tini sini atano sanan musungo di ata jungto khoroksa si korong lekha pora korong ha nursing da tamo porijak ni khanao pheba nang tini omahai asuk gyan nursing porijak borokse nang tini boiru sap tongmani a program rogo thangoi tini adam sudam rok ngoi lupa sakai thangi nukjagoi tini nang orya ni hijak tongmani nini busuk man sorman ses nini busuk lasma singsang ka tini angkai abon bagino ang tini nono kisisa o bidunu thurute sanani musungo lasimung haikeba man sormano jefrupano tei huimaya obo sako kalaikhano ngoi thangnai angka abon bagino tini nini o kisisa man sorman baino tini sara mobile o tini viral ngoi tongkha sara borokni mokol bwskango tini lasime singsa viral nukjagoi tongkha
nung khoroksa social media bo samung khlai tongmani kisisa nukano no pheba nung tini wasuya babia tini ajagao nungi da thangka na nungya dangkha kokrui ang abono mention khanyan thaya pheba nung tini asuk ajagao botro borok tongo ajagao tibra idol program soli tongo nung kaham kana siu kaham kana saimano pheba nung tini saiman tei tini ajagao thangai nung tini alang palang ngui tongoyo jemon musugrok sia buni bari bo hapma hai nung tini oma hake rsamung rsalo tongmani bari bo thangai nung tini aroni bororok bai rikhlaijak mani man sorman jakmani nung to phungsa phungni bujaka ang o bujakmarok no o video dalia tamni himba kaisa YouTube channel ni community guideline tongo amti bujakmarok daka hingke channel problem ngapno search tongo abon bagai ang o bini o thapra phungni phungtam jakmarok no ang tini oro dal norok no phunuglia gabono khabani takhok tai buksong sini tibra sarok kaham khai phunungmani yagulo khaino kaisa hamya ngei nujagui thango abongkha जों sini brain o जों kaham ke control khaimani bagui kaham ke जों wasuyani bagui tini oma hai buini mokol bwsango atom sarok viral ngei thango tei atom sano lasima singsa lasimung rok sini sago klai thango ga abon bagui ang paithago ang sanan musungo sini o atano nai di ata nung puilabo salman bagui koborong kha ha abon pore nung kisamisa nung media ni samung khlaikya media ni samung khlaimani yagulo nung tini biang musuk betam hakai buini program rogo thagui rikhlaijagui thabra phunung phungdam rok rwjagui tongikha phiaba ang nono paithago sanan musungo taisa phurukai nung buini ringkua ksam rogoda thangui rogo klai klui no obosei khajo nono gabon bagui no khub sabdan tongdi ata khub husiar tongdi nini phara katikha nono lokabo sabui dalbutui khaninani borok tongmani haibono nijra tibra sabai tipasa hinui borok khairokma hamjakmani bisingtui nono dalbutui khanilia lokabo bo dalia khub nini phara katikha nini kapal kotor himase klaikha abon bagui taisa purule nung dalbutui jama nungno haikaba buini ringkua ksam rogoda thangui klai nini beken rok bai buino abono nono khasu tini obidin bisingtui nono paithago sanan musungo nung tini simi husungdi sabdangdi husiarungdi wngkha abono huikhinani naisidi tabuk kaham kai tongoi thanani khlaidi lukuni mokol bwsango naithok phungnani khlaidi ang da oma hai asuk wngui rikha ang tabuk teisa kaham lamao himbui teisa kaham tomung tongui ang lukurongno phunungnai oma hai chalice oma hai bwkhao jitna hadi ang tini nono o korong nono kisisa nono sisanan bagui tei nini o jeta lasimungno hui khibinan bagui abon bagui se ang tini nin bagui o video chikonsa tui phaio kokrui nung je wngkha abo paikha tabuk nung full time bo nung kaham kai thanani khlaidi kaham kai tongmani khaidi nung samurongno amsuk ব্যবহার ta khaidi tamni hinba o nung samungni bisingtui sini sago jora lasimung rok jora o hamya rok wngui thango abon bagui no ata nono ang haino hai sanan musungo nung bwkhao jitna hadi nung tabukni o jora o taisa kahamnani khaidi kaham kai thangnani khaidi
ama hai rok tang sidi ama hai rok bujia sujia rok haino musuro hai sul go thangi rogo amti rok ngui ta tongoi di abo belekeno chaya belekeno hamya abon bagini no kaham ke thangan bagai kaham ke tongan bagai tei ama hai ke ta tong sidi hinui sanan bagai se ang tini nin bagai o video tubui fayo tini ni video orono kholopka jotono no hambai jotono kaham korong susto tongma jadi tini ni bagai amsukno jotono no hulum baikha।